Хүндэтэ харагшад, танай анхаралда ээлжээтэ «Манай саг» дамжуулга. Студи соо Намсалма Борбонова. Мүнөөдэрэй дамжуулгада айлшаар Буряадай уласай гүрэнэй архивай захирал, түүхын эрдэмэй доктор Бутит Цыдыпмункуевна Жалсанова. Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин Түб Азиин хэлэ бэшэгэй даагша, хэлэ бэшэгэй эрдэмэй кандидат Надежда Бадмажаповна Бадмацыренова, мүн «Байкал Будда» түр эмхиин захирал Эрдэни Чимитович Дымчиков ерээд байна. Сайн байна, хүндэтэ айлшад. Сайн байна. За, байгша ондо Эгэтымнай дасан 200 жэлэйнгээ ой тэмдэглэхэнь, тиигээд энээндэ бэлэдхэл удаан саг соо ябаа гэжэ мэдэнэбди. Эндэмнай юун болохоб, ямар хэмжээ ябуулганууд дурадхагдахаб гээд хөөрөөд үгыт даа. Амар мэндэ, хүндэтэ телевизор харагшад. Июлиин 24-дэ, 25-да аргагүй ехэ найр болохонь гээшэ, манай Яруунын аймагтамнай, Буряад орондомнай гэхэдэ болохо. Эгэтын дасанай 200 жэлэй ойн баяр бидэ тэмдэглэхэмнай гээшэ. Тиигээд июлиин 24-дэ юун болохоб гэхэдэ, ехэ энэ эрдэмэй конференци бидэ хэхэ гэжэ ажал ябуулжа байна гээшэбди. Тиигээд тэрэл үдэр магтаалнуудай мүрысөөн болохо. 25-да эгээл ехэнхи үмэнэн хуу үнгэрхэл даа, тэндэмнай саан болохо, ехэ томо концерт, тамирай мүрысөөн гээд лэ. Тиихэдэнь би оргкомитедтэ ородогби, юунэй бэлдэлгэдэ, 200 жэлэй. Тиигээд нёдондонһоо бэлдэлгэ эхилээ. Тиихэдэнь өөр соогоо ходо үнинэй һанадаг байгаа һэм би. Энэ Зандан Жуугай түүхэ гээд эрдэмтэй зонуудые суглуулаад, гээд хөөрэлдүүлээ һаа, тиигээд хөөрэлдэжэ байхань, тэрэниие шагнаа һаа, ямар һонин байха байгаа гээшэб гэжэ өөр соогоо һанадаг байгааб. Юундэб гэхэдэ, элдэбын зонуудһаа минии һурахадамни, ламанар өөрынгөө түүхэ хөөрэнэ, энэ зарим эрдэмтэй зон өөрынгөө түүхэ хөөрэнэ, номнууд соо ондоо юм бэшээтэй. Тиихэдэнь али энэ түүхэниинь Зандан Жуу тухай зүб юм бэ, алиниинь үнэн юм бэ гэжэ мэдэхэ юумэн үгы, хүн бүхэн өөрынгөө түүхэеэ энэ үнэн гэжэ хэлэнэ. Тиихэдэнь гээд би өөр соогоо һанаад, энэ эрдэмтэй зонуудые суглуулаад, тиигээд тэндэ хөөрэлдүүлээ һаа, иимэ нэгэ эрдэмэй конференци хэхэ ямар зохид гоё байха байгаа гээшэб гэжэ һанаад, өөрынгөө һанамжаяа Яруунын гулваатай хөөрэлдэжэ, тиигээд хөөрөөб. Тиихэдэмни ехэл зохидшоогоо, Ёндон Жамьяновичтай хөөрэлдөөб, тиигээд Дамдин Доржиевичтай хөөрэлдөөб, тиигээд иимэ ажал ябуулъя даа гэжэ, тиигээд ябуулъя гэжэ хөөрэлдөөд, бидэ нёдондонһоо эхилээбди, энэ хуу программа юумэ бидэ бэшээд, урилгануудаа Монгол, Хитад руу ябуулаабди. Тиигээд лэ энэ жэл июлиин 24-дэ ехэ һонин энэ эрдэмэй конференци үнгэрхэ гэжэ байна гээшэ. Тэрээндэ бидэ хуу уринабди хүнүүдые, һонирхолтой юумэн хөөрэлдөөн болохо, Эгэтын дасанай түүхэ, ямар ламанууд байдаг байгааб, мэдээжэ ехэ үндэр ламанууд. И тиигээд Зандан Жуу тухай хөөрэлдөөн гоё болохо. Энэ хуралдаамнай ямар сэдэбээр үнгэрхэ гээшэб, тиигээд өөрын досоохи, өөрын программа тухай хөөрөөд үгыт. Энэ хуралнай хадаа табан секцээр үнгэрхэ гээшэ. Нэн түрүүн хадаа Эгэтын дасанаймнай түүхэ, тиигээд баһа Зандан Жуу тухай хөөрэлдөөн болохо. Тэрэмнай хадаа Зандан Жуу яажа наашаа ерээ гээшэб, ямар түүхэтэйб, ямар домогууд байнаб, тэрээн тухай монгол манай эрдэмтэд хөөрэхэ гээшэ. Тиигээд баһашье хадаа буддын шажан манай Оросой уласада хайшан гээд дэлгэрээ гээшэб, тэрээн тухай баһа секци байха. Тиигээд баһа буддын шажан манай уласай архивта, тэрээнһээ гадна музейнүүдтэ яажа хадагалагдажа, ямар бэшэг баримтатай, ямар тиимэ экспонат юумэн дээрэ харуулагдана гээшэб, тэрээн тухай баһа хөөрэлдөөн болохо гээшэ. Эндэмнай хэд хабаадаха гээшэб? Эндэмнай хадаа нэн түрүүн эрдэмтэд хабаадана гээшэ. Манай Буряадай шэнжэлхэ ухаанай түбэй эрдэмтэд, монголшо, түбэдшэ эрдэмтэд, тиигээд баһа Монголһоо ерэһэн монголшо, түбэдшэ эрдэмтэд, түүхэшэ эрдэмтэд хабаадалсаха гээшэ. Тэрэнһээ гадна манай Буряадай уласай архивай мэргэжэлтэд, захирал Бутит Цыдыпмункуевна баһа хабаадаха гээшэ. Тиигээд тэрэнһээ гадна манай Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин багшанар баһа хабаадана. Үшөө хэлэхэ болоо һаа, манай Яруунын нютагаймнай хизаар ороноо шэнжэлдэг тиимэ дуратай, тиимэ ажал ябуулдаг багшанар, тиигээд өөһэдөөшье тиимэ һонин ажал ябуулдаг зонууд хабаадалсаха гээшэл даа. Эндэмнай ямар шэнэ һонин юунүүд, сэдэбүүд бодхоогдохоор хараалагданаб? Би хадаа энэ бэлэдхэлэй ажал хэжэ байхадань тон программыень нэгэ болгоһон хүн гээшэб. Тиигээд энэ хүтэлбэри программа соомнай һонин гэхэдэ, Монголдо Зандан Жуу тухай монгол бэшэгээр, түбэд бэшэгээр тиимэ тараһан домогууд бии гээшэ. Тэрэниинь, тэрэл элидхэлээ шагнаа һаа һонин байха гэжэ һананаб. Тиигээд энэ 200 жэл болобо гээшэ, нэн түрүүн иимэ хуралдаанууд юумэн үнгэрдэггүй байгаа хаш даа. Мүнөө юундэ иимэ эрилтэ бии болоо юм? Тиимэ, жэл юухэн одшол байхадань, иигээд лэ түүхэеэ шэнээр бадарааха, шэнээр тэрэнээ хүнүүдтэ харуулха гэжэл ехэл тиимэ, хүнүүд мүн арад зон хадаа тиижэ тэрэниие бодхоохо, тиимэ юумэ һэргээе гэжэл арад зонһоо тиимэ юумэн гарадаг болоо. Гансашье мүнөө эрдэмтэд тэрэниие үзэжэ байдаг бэшэ. Тиимэһээ бидэ энэ 195 жэл болоно, энэ Эгэтын дасанай болоходонь, жэшээнь, бидэ энэ Эгэтын дасанай манай архивта фонд байна. Тиихэдээ энэ манай энэ архивта 20-ёод, 18 буряад дасануудай энэ дансанууд хадагалаатай байдаг. Тэрээн соо энэ Эгэтын дасан. Тиигээд Эгэтын дасан тэдээн соогоо яһала һайнаар энэ бүхы дансануудшни хадагалаатай байһан, 178 тиимэ дансанууд. Жэшээнь, тэрэ Тамчинский дасан гэнэбди, Гусиноозёрский дасан, Хулуун нуурай. Тэрээндэ 600-гаад данса, тэндэмнай бүхы энэ манай энэ буддын шажантанай түб байгаа гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ бэшэ дасануудые харахада лэ хуу нэгэл 40, 50, 2, 1 гээд лэ энэ дансанууд хадагалаатай байна. Тиихэдээ энэ Эгэтын дасамнай тиимэ ехэ шанга шэрээтэнүүдтэй байһан. Тиимэ шанга энэ хуу ламанар юухэн байһан. Тиихэдээ энэ бүхы энэ дансануудаа ехэл шэн һайнаар хуу абажа, мүнөө хүрэтэр энэ дансануудшни хуу мүнөө бидэ үзэжэ байнабди. Тон түрүүшын дансануудшни харахада 1788 онһоо эхилээд байна харахадамнай. Тиигээд энэ 1826 онһоо, 1831 онһоо ехэнхи дансануудшни, тиигээд лэ энэ 1920-ёод он болотор. Тиихэдээ энэ бүхы энэ түүхыень бэшэ энэ дасануудһаа харахада, жэшээлхэдэл, энэ Эгэтын дасанай түүхые гээд лэ ганса дансануудаараа гээд лэ хараад лэ түүхыень бэшэжэхөөр байна. Тиихэдээ энэ хуу тэрэмнай юун гэхэб даа, хуу монгол бэшэг дээрэ бэшээтэй. Тиихэдээ тэрэниие заал һаа хуу тэрэниие буряад хэлэн дээрэ оршуулха хэрэгтэй. Буряад хэлэн дээрэ оршуулхада тэрэниие хүн ойлгоногүй мүнөө. Өмнө оройдоо тэрэниие юун, энэтнай юун гээшэб, тэрэниие һайнаар манда ойлгуулыт даа гэхэдэ, бидэ тэрэниие хараад лэ байгаа байгаа, бидэ яагаабди даа, ород хэлэн дээрэ болгоод туршая, энэ Эгэтын гээл дасан. Юундэб гэхэдэ, энэ дансануудшни һайнаар хадагалаатай байһан. Олон жэлнүүд соо хадагалаатай байһан. Тиихэдээ бидэ ород хэлэн дээрэ болгоод, тиигээд энэ 2022 ондо иимэ «История Эгитуйского дацана в документах от Государственного архива Республики Бурятия» гээд иимэ ном болгожо гаргаабди. Тиигээд һонин юумэниинь гэхэдэ, энэ Зандан Жуугайшье түүхэ үзөөбди, манай энэ дансануудта, ну, архивай дансанууд соо юун байна гээшэб гээд. Тиигээд лэ хараад үзэхэдэмнай, тиигээд лэ Эгэтын дасан нэн түрүүн хурал 1826 ондо болоһон гээд хуу данса байна. Тиимэһээ бидэ энэ мүнөө 200 жэлэй ойн баяр тэмдэглэжэ байна гээшэбди. Юундэб гэхэдэ, данса байна, тиижэ бэшээтэй. 1831 ондо тэрэ модон гэр баригдажа, Эрхүүгэй губернскэ тэрэ захиргаан, за, дасан баригты гэжэ тиимэ юу үгэһэн байна. Юун гэхэ юм даа, тэрэ разрешительный документ гэнэ гээшэ ааб даа. Тиихэдээ тэрэнээрэнь лэ тэрэ барижа, тиигээд энэ 1853 ондо энэ буддын шажантанай «Положение о буддийском духовенстве» гээд гараһан. Тэрээндэ 34 штатнал дасан гээд, бүхы энэ буряадуудай дасан олон байһан юм ааб даа. Тиихэдэ тэрэ 34 дасан соо Эгэтын дасан ороһон. Тиигээд энэ Эгэтын дасамнай юугээрээ бэшэ дасануудһаа үшөө тэрэ онсо илгаатайб гэхэдэ, Эгэтын дасамнай ехэ эрдэмтэй ламанартай байһан. Тиихэдээ тэрэ эрдэмтэй ламанар байхадаа тэрэ бүхы энэ номууд хуу ерэдэг байгаа. Тэрэ Ганжуур, Данжуур, арай бүхы тэрэ эрдэмэй номууд, тэрэ эрдэмтэй ламанар, тиигээд мамба, ну, түбэд, юун, хүниие аргалдаг тэрэ тиимэ тэрэ юунүүд, һургуули нээгдэһэн, саананиинь тэрэ тоже юун гэхэ юм даа, чойро гээд тэрэ байна гээшэ даа. Тэрэ бүхы энэ философи гээшэбди даа, бүхы дэлхэймнай яагаад бии болооб гэхэһээ эхилээд лэ, тиимэ ехэ философиин тэрэ дээдэ һургуули хуу энэ Эгэтын дасан дээрэ нээгдэһэн. Тиигээд тэрэнэй хажуугаар тэрэ олон бурхадай дүрэ, юумэн хуу, одоол ехэ баян дасан байһан гэжэ бидэ бүхы тэрэ хэдэн жэлэй туршада хуу харанабди. Жэшээнь, 1840 ондо ямар бурхад байдаг байгааб, ямар номууд байдаг байгааб. 1890 ондо, жэшээнь, хэды сэнтэй тиимэ дасанда баялиг, баялиг гээшэ ааб даа, дасанай баялиг байгаа гээшэб гээд лэ, тэдэниие бидэ хуу гээд лэ, энэ архивай энэ дансанууд соо хуу хадагалаатай, хүнэй домог юухэн гэхэ үгы, энээнэл хуу бэшээтэй, хуу тоолоотой юм байна гээшэб гээд лэ хуу байна ха юм даа. Заарһан дээрэ бэшэһэн юумые ондоо болгохогүйш. Тиигээд тэрэ Зандан Жуугай түүхэ гэхэдэ, харахадамнай, 1901 ондо энэ Сэдэн-Доржо Аюшеев гээд нэгэ Хориин дүүмын тайшаа байһан. Тиигээд тэрэ хүн энэ Эгэтын дасанай шэрээтэнэй тэрэ приношение, тэрэ үргэл хэжэ тэрэ асархадаа тэрэ хилын саанаһаа бэшэнэ, би хилын саанаһаа 150 түхэригөөр тиимэ энэ бурханиие, Зандан Жууе абааб 150 түхэригөөр, тиигээд тэрэниие асараад таанадта баринаб гэжэ. Тэрэмнай тиимэ хүнэй зэргэтэй, Зандан Жуумнай 2 метр 18 сантиметр гээд хэлэдэг гээшэ аабди даа. Тиимэ Зандан Жууе асараабди, би тэрэниие баринаб таанадта гээд. Тиимэ нэгэ һонин дансанууд бии. Манай архивта үшөөшье дансанууд бии, тэрэ 1917 ондо тэрэ хубисхал болоходонь, манай энэ Монголой Богдо хаан тиихэ үедэ, ну, Зандан Жууе эндэ, Урга Улаан-Баатар гээшэ ааб даа, асарагты, бидэ тэрэниие бидэ хараад байхабди гэжэ. Тиигээд юунэй тэрэ захиралнуудай тэрэ юу, правительство гээшэ ааб даа, тэрээнһээнь зонууд ерэжэ, газетэдэ хуу бэшэһэн тэрэ, ерээд, бидэндэ үгэгты гэжэ съезддэ зорюутань буряадууд хуу сугларжа, съезд дээрээ хөөрэлдэһэн байна, хурал хэһэн. Тиихэдээ тэрэ буряадууднай хуу бүхы ноёд, һайтар, бүхы энэ юунууд суглараад лэ, энэ ехэ хубисхалай үедэ ямар ехэ хүлгөөн боложо байна гээшэб, яагаад энэ Зандан Жууе гаргаха гээшэбибди тэрэ Урга тээшэ. Тиигээд өөһэдөө тэрэ зонуудые, тэрэ хэдыб даа хүнүүдые тэрэ лэ суглуулаад, тэдээнүүдые Богдо хаанда абаашахыень, тэрэ мүнгэ суглуулая гэжэ тэрэ съезд дээрээ хөөрэлдэһэн байна. Тиихэдээ тэрэ 15 мянган түхэриг суглуулая гэжэ. Тиигээд лэ манай дансанууд соо байна, тэрэ Сэлэнгын буряадууд, жэшээнь, тэрэ 15 мянганай 4 мянга гарыень Сэлэнгын дасанууд суглуулха ёһотой байгаа. Тиигээд тэрэниие хуу хара бэшээтэй баһал тэрэ, ямар дасан хэды түхэриг суглуулааб, тиихэ үедэ тэрэ рубли романовками гээд бэшээтэй байна. Тиигээд лэ тиимэ дансануудые бидэ хуу харанабди, үзэнэбди, тэрээн тухай лэ энэ ехэ эрдэмэй конференцидэ лэ хөөрэхэ һанаатайбди. Тиигээд энэ хуралдаанда хабаадагша бүхэмнай өөр өөрын сэдэбүүдээр яаха гү, хөөрэлдэхэ гү? Тиимэ. Хүн бүхэн, 10 хүн, 12 элидхэлтэйбди. Тиигээд энэ 12 хабаадагшамнай үгэһэн заявкынгаа ёһоор, сэдэбээрээ лэ тиигээд хөөрэхэ. Бүхэн өөрынгөө сэдэбтэй. Тиихэдэ энэ үрэ дүн ямар болохо ёһотой болоноб, энэ хуралдаанаймнай ямар бэ даа суглуул бүри хэхэ гү, али ном үшөө бэшэгдэхэ гү? Энэ талаараа бидэ өөһэд соогоо хөөрэлдэнэбди, юун гэжэ, бүхы энэ хуу эрдэмтэй зон эндэ хабаадалсаһан өөрынгөө электронно вариант доклада үгэхэ ёһотой. Тэрэнэй һүүлдэнь тэдээндэнь хуу бидэ суглуулаад, ном гаргаха һанаан байнал даа. Тиигээд номшье гаргаагүй һаа даа, энэ сайт юухэн дээрэ хуу суглуулбари болгоод лэ, мүнөөнэй сагта хуу гаргаад лэ, хуу харуулдаг болоһон гээшэ ааб даа. Сайт дээрэ гараха хуу. Электронный сборник гээд баһа болодог. Тиигээд тэрэниие суглуулаад, электронный сборник хүн бүхэн тайлаад, өөһэдөө хараад, уншаад, тэрэ һонирхоһон зон уншаха тиимэ аргатай байха юм, баһа суглуулха гээшэбди. Тиихэдэ эндэмнай хабаадагша бүхэмнай мүн өөрөө өөрын дураар хабаадана гү, али ямар бэ шагналнууд юм бии гү? Тон өөрын дураар. Шагнал байхагүй. Зэ, тиигээд баһа эндэмнай дансанууд ехэ һайнаар хадгалаатай байгаа гэжэ хөөрэнэт, тиихэдэ баһа үзэсхэлэн болохо байна. Тэндэмнай юун байха гээшэб тэрэ үзэсхэлэн дээрэмнай? Тэрэ үзэсхэлэндэ, тээ, манай юунэй, үндэһэтэнэй музей, тэндэ ехэ үзэсхэлэн хэхэ байна. Тэрэ үзэсхэлэндэ юун байхаб гэхэдэ, энэ манай Эгэтын дасанда аймшагтай гоёор зурадаг тэрэ юунууд байдаг байгаа, уран зураашад байдаг байгаа ха юм даа. Тиихэдэ тэдэ эндэ бэшэһэн, энэ хэды май соо, май һара соо эндэ манай энэ үндэһэтэнэй музейдэ тиимэ һайхан выставка нээгдэһэн, үзэсхэлэн нээгдэһэн байгаа. Тиигээд мүнөө минии һанахада тэрэ үзэсхэлэнгөө тиишэнь абаашаад лэ зонуудта харуулха, ямар гоё тэрэ буряад зураг гээд тэрэ дасангай, дасан тухай, дасанай тэрэ буддын шажантанай тэрэ бүхы тэрэ домогууд, яажа хуу тэрэниие хуу зураг болгоод гаргаһан, ямар номууд гарадаг байгаа гээшэб, Эгэтын дасанда тэрэ 34 дасанай нэгэ 20 гаран дасандань тэрэ ном гаргадаг байгаа ха юм, буддын шажантанай номуудые хуу өөһэдөө тэрэ печатание гэнэбди, тэрэ тиимэ типографи хээд, тэрэнэй номуудые гаргадаг байгаа. Тиихэдээ тэрэ, жэшээнь, Эгэтын дасанда 44 бар байдаг байгаа. Бар гээшэ хадаа тэрэ ксилографические тэрэ дощечки, тэрэ модон дээрэ хуу тэрэ һиилэжэ, ямар тиимэ, юун гэхэ юм даа, бэрхэ тиимэ зон байдаг байгаа юм бэ, зонууд, мүн лэ зонууд тэрэ бурханай номуудые тэрэ хэды тэрэ барнуушые хэнэ гээшэб, нэгэ ном гаргахын түлөө хэды олон барнуушые хэнэ гээшэб. Тиимэ 44 бурханай номуудые, тэрэ барнуудые Эгэтын дасанда хуу хэдэг байгаа гэжэ нэгэ данса байна, жэшээнь харахада. Тиигээд тэрэ барнуудые харуулна, тэрэ ямар, яагаад, ну, ямар юутэй байгаа гээшэб, тэрэ дүрсэтэй байгаа гээшэб тэрэ барнууд. Тиихэдээ тэрэл бүхы энэл Эгэтын дасандал хабаатай энэ ямар һонин юумэнүүд байна гээшэб, энэ хүнэй энэ дүрэнүүд, энэ шэрээтын дүрэнүүд, юухэн гээд лэ ехэл һонин юумэнүүд лэ минии һанаандал энэ манай үндэһэтэнэй музейн ажалшад лэ гоёл үзэсхэлэн бэлдэхэ ёһотой. Тиихэдээ энэ манай энэ архивай энэ бүхы дансанууд тэрэ выставкадань, үзэсхэлэндэнь баһа ороно, хэды ондо тэрэ бии болоһон бэ, яаһан бэ гээд лэ бүхы энэ Ухтомский, Спир Ухтомский, Алексей Позднеев гэжэ манай энэ ехэ, ехэ эрдэмтэй тэрэ манай энэ юутэйшье тэрэ юм, Спирович Ухтомский гээшэмнай тэрэ хаанда дүтэхэн байһан гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ тиимэ зонуудай тэрэ бэшэлсээн, тэрэ бэшэг юуһээнүүшынь хуу байна. Тиимэл ехэл һонин лэ юумэнүүдые бидэ, ну, һанаад үзэхэдэл, зондоол дүтэ болгохо гэжэл оролдонобди. Юундэб гэхэдэ, түүхэ мэдэхэгүй зон мүнөө түүхэеэ мэдээгүй һаа даа, ерээдүйн сагта ямар түүхэтэй болохоёо мэдэхэгүй байхадаа, яагаад хүн байха гээшэб мүнөөнэй сагта, яагаад энэ захиргаанай ноёд һайд түүхөө мэдээгүй һаа даа, яагаад саашань мүнөө арад зоноо саашань ябуулха гээшэб, хойноһоонь дахаад лэ ябана ха юм бибди даа. Ну, тиимэл ехэл үритэй юумэн гээшэ ааб даа, энэ дансанууд, архивай дансанууд, түүхэ гээшэмнай. Тиимэ ажал ябажа байна даа. Тиигээд баһа 25-да баһа ехэ хурал баһа болохо байна, баһа тамирайшье талаар баһа хэмжээ ябуулганууд. Тиигээд энэ үдэрнай ехэ үргэн хэмжээндэ үнгэрхэ гэжэ һанагдана. Тиигээд мүнөө харагшадаа уриха аргатайт. Би хэлэхэ байнаб, хүндэтэ телевизор харагшад, хүндэтэ нютагаархид, һүзэгтэн, Эгэтын дасанда уринабди тандые июлиин 24-дэ, 25-да. Хайшан гээд ошохобди гэжэ ядажа байгаа һаатнай, бидэ автобустайбди. Манда хонходогты, 24-дэ үглөөнэй 7-оор автобусамнай гараха, 25-да үглөөнэй 5-да автобусууд гараха. Тиигээд автобусууднай томо, үргэн автобусууд, 45 хүнэй ороод һуухаар. Тиигээд 8 983 633 90 16 гээд утасаар хонходогты, тандые бидэ бэшээд абахабди. Зай, хүндэтэ айлшад, ехэ һонин хөөрөөн болобо гээшэ, һайн даа ерэжэ. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ, дахин уулзатараа баяртай.